kakidan iti panaglapas iti tawen 2021 kat naingat lata matutukan ti kaso ti dengue dito Ilocos Region. Dahil kat gapo iti naobserbaran ang panagnato ti kaso iti nadakamat sa guban iti region base pa lang iti monitoring iti Department of Health Region 1. Base iti datos iti nadakamat nga ahensya dumanon itatan ti 7,726 iti kaso iti dengue iti interong arhyon manipod iti bulan ti Enero ingana iti agdama datos. It-interview ti Bombo Radio La Union kini DOH Region 1 Medical Officer for Dr. Well Bobis. Inlawlawag na ang ngimmato iti 56.6%. Iti kaso iti dengue dito region itatawen. Manipod Enero ingana iti agdama. Didilig iti kaso iti napalabas sa taon 2020 iti kapadamat lang a period. Ano sa dinukat nailista iti 4,923 a kaso. Adamot itatan iti 8 pimusay. Gapo iti dengue dito region. No sa dinudwa iti naggapo dito probinsya iti La Union. Kang runaan ang apektaran wala nakaptan iti dengue ket nagiti agedad 10 years old pababa ingana 14 years old pangato. Gapo iti daytoy ket tuloy-tuloy dagiti programa iti Department of Health Region 1 seknan iti panang paramag iti dengue ken ti panang palgip dagitoy iti 4S when to search and destroy the breeding places sa giti lamok nga ADCGP, secure self protection, seek early consultation ken support spraying. Pasatman iti interview ti Bombo Radio La Union kini DOH Region 1 Medical Officer for Dr. Well Bobis. Yung pagtaas po ng kaso. Nakikita po natin, no? Kasi po, noong 2021, medyo niluwagan na po ang mga restrictions and pinayagan na pong lumabas lahat po, no? So nakita po natin na nagkaroon po ng increased exposure yung ating mga kababayan doon po sa lamok na nagdadala po ng dengue. So maaari po silang nakagat sa labas, kaya po, no, nagkaroon tayo ng pagtaas ng kaso. Pasat pa nagsarita ni DOH Region 1 Medical Officer for Dr. Well Bobis, it-interview ti Bombo Radio Kenguana. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union. Basta Radio, Bombo!